Араас толкуйдаһаналар даана Наһаа шөтө подчеркиваабыккыт хас биирдии киһи бэйэтин киһи Эти ханалара хайда эрэ бары биир сомоҕо түмэн дуу, общай идеяны еще поэтому таһаатык этэр курдук Ана эмэ барыта тохтаах Бириэмэлээх эмиэ туох-барыта бириэмэлээх дииллэр. Эти уже аны эрдэттэн ону токуйдаах үчүгэй хайдара бу эргиэн кэлэ-кэлэ намхааннылыгы кэлбит үчүгэйдик. Элбэх баай эти положительнай да отрицательнай да эмоция баар буолар кэлбит. Аны автор быһыытынан эйиэхэ этиэхпин баҕарабын туох баар миэнэ барытын уурунна. Аны дьоннор иһин биир араастык этэллэр кимнээҕэр үчүгэй баайтык этэллэр көхсүөттэн куһаҕан баайтаҕына Олох барыта туох ыарахан иҥиир чэпчэки кэлбэт, чэпчэки ыарахан олох кэлбэт. Барыта тохтаах Изнанкала. Аха, оннук курдук. Эти наһаа үчүгэй эппиккит наара рецензия биир көрүҥүн этэҥҥитинэ атын кинигэ хайысхатын көрдөрдүбүт. Ити саха киһитэ, саха дьахтара маннык характердаах диэн хас да киһи ол характерын булла. Эн биир туох Һин биир хана халбин хааныбын киһи олорбут дойдутун ханаатын хаалбына сылдьар. Хас биирдии киһи ити оскуола үөрэнэ одноклассник этэр этэ. Ити улуу Новгородовтар субурускайдар ханалар ханна сылдьар буоллар. Значит, тыалы кэтэрдэнэ сылдьар буоллар диэн. Ниттен этэллэр. Оскуола оҕото иннитин дьэпэ. Аха, аны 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 кырдьык киһи бу орто дойдуга кэлэр-барар, наайыларга халаалар иһин биир. Ол иһин наһаа элбэх ити киһи дуоһата дииллэр. Аны мин анаабар душа это всего лишь часть большой, большой единицы, большого измерения. Эти биир халар иһин айылҕа итэҕэйэр Айылҕа курутун кургуораттыы турар, эргитэ турар бартана. Ол иһин кэлбит барбыт киһи санаата иһин биир халар атын эйгэ, атын информация, атын тохтаах. Уже атын көрүүлээх. Наара исходная барыта биир буолар. Ол иһин оҕо ийэҕэ таптала диэн эмэ дьиэмэ онтон кэлэр саныыбын. Ол иһин дьэ олох ийэ кытта курдук эмэ туох проблеманы барытын таарыйбыт эбит диэн иһиттэххинэ ол да буоллар үчүгэй оттон биһи убайбын кытта бирэҥэбит кэллэ ол иһин кэпсээбит буолуо а так врагу не пожелаешь такую жизнь дииллэр да билигин да романна ол да буоллар Киһи биир хаан баар любой быһыйа киһи буолан хаалыахтаах. Мин биир бары туох дииллэрий ким эрэ бу орто олоххо кэлэн тугу эрэ атын баайдык иитиллэн ким эрэ атын баайдык иитиллэн бэйэтин буруй буолбатах Хас биирдии киһи мировоззрение диэн атын атын буолар. Ол да буоллар айылҕа батын тэҥниир дииллэр Оннук ол иһин эйиэхэ баҕарабын курутун инник идеяларгытын ылыбара турун. Мизиктэр айардар эмиэ наһаа үчүгэй хайдара кинигэбитин олох тоҕо эрэ курдук таҕардыы олох бэйэм эмэ эпиккэ курдук ответственностаах сыһыннаабын эмэ дьоннор эмэ уже ыйыталаһаллар эмэ табаарыстарбар бары кинигэлэр ааҕаннар эмэ элбэх баайы эмэ туох этэллэр авторга я хочу брать Это онно уопсай ана киһи биир бу орто дойдуга кэлэн биир кэпсэтэр дьону кытта чугаһа диэн именно туха в общении это ол бүгүн эмиэ көрүнэн кэһэтэритин Барыгытар барҕа махтал эти кинигэ олох жестко хайаабыккыт. Биһиги ожиданиебыттаар да произошли. Ал енді эме Саамай тохпуттан туора хадырдахпыт будущее поколение диир. Киһи олоор араас буолар. Ханна толуорга кириэбиэҕиттэн анаҕар илиитин диэхпин баҕарар. Бу үчүгэй баайка бырааһынньыктаатыбыт. Нина Егоровна автор буолбут улахан махтал. Мин илии курдук манна бары суруйааччылар чопчаах илии курдук киэстик маннык словарный запас элбэх буолар. Турдууттаны үсүрэхтэн хатыра-хатыра кэпсээни бүппэт. Воображением олох маннык кылгастык эрэ диэхпин сөп. Мен туох диэхпин үчүгэй баайтык бу биһи ол кимиэхэ да кэпсээбэт даже кэргэммэр кэпсээбэт вообще кимиэхэ да кэпсээбэт друзья быраатым туох даҕаны биһи маннык ити биһи испиттэн кэпсээммит тугу да личнэй айаан кэпсээбэппин баар чахчы буолбуту Ону олох ити этэргэ бырааттым барыта ыарахаттардаах. Мин олох кэпсэнэртэн Ол онтон мин что-то приобрел, что-то, может, потерял, иһин но зато мин онтон эмиэ выводтар хаалар түгэр сыһаппар мен туора. Ну, конечно, ону дьон ааҕан биэрэн туора вывод ыллаҕына үсү это бар, но так Ну, туох чэркини бу бары үчүгэй буолуохпут, бары барыгытын махтал, онно хатан элбэҕин.